алам. Үншін көрсеңіз мұна, бұтын ақшам бағышлары бұ қорандаға бен бұ егетшікке. Мұсылман сұрасына да кешті, әнді сүнет оңды бұ бала. Үншін мұсабілер танып алын, дүняға келді бұ егетшік, Асан оғлы алам фамилиясы жел алчын. Үншін мұсабілер бүгін әпіміз айтырық дүлбер сөзілер, ерларық, ойнарық, сізге ана бабаға саллық, балаларыңызға қави саллық. Яраштырсынлар әвлеріңізді. Артларын күр әтсін, жоқлашыңыз. Сізге де бұбаларын қостырып, торғылар қорып дей. Чоқ-чоқ ана ветанымызда бүлбер яшама. Ой, қарпық. Ах, белім-белім, амада ойнамасын. Селам алейкім, селам алейкім, селам әтті мұсабырлер. Аналар, бабалар, қартаралар, қарпабалар. Деделер, еңіштелер, еңгелер, қартаналар, биталар, балачықтар. Машалла, машалла. Амады дүрмесіз бола. Өле бір дүрмір кенелесіңіз. Мен білем, ер бір байрамға, ер бақыт бақшыш кетірілер, добры мы? Сіз бақшыш кетірдіңіздің бүгін етіңіз? Машалла, машалла. Мен де бір өзім келмедім, мен де бақшышым бар. Азырсыңыздың көрмеге. Бақшыш өлесінің бір вақыт көрмесіңіз. Орманда келем демек, бақсам тұзаққа түшкен бұрдан есім. Мен чуалғанымды алдым да, мұнда кетірдім. Шынды көресіңіз. Анна бақшыш. Қарабалар, бақайын. Осы сұмыр. Мен деледім сен айуанчып, мен сен түттім мұнда кетірдім бұрын. Келіңіз әпіміз берілер, танышайық, добры мы? Сіз білесің кім бұл? Білмейсіз? Бұл англис қараманы, инглис қараманы. Мен Робин Гуд. Робин Гуд таныңызым балы? Бұл Робин Гуд. Мен ісе қырым татар қараманы. Ой, е. Йоқ, мен қырым татар қараманы, е. Менім адам Алим Айдама. Байрам келіңіз етіміз ойнайық, яқшы ма? Мен берілсем, Робин Гуд бүгін кешірежек. Чөйке о, бүгін трикода. Бізде бөлі трикода, бізде трикода тек қатынлар ереге. Это супергеройский дая. Супергеройский дей. Қожды? Азырсыңыз ма? Қана? Башыланыңыз, ақай? Башқа тарапқа. Машалла, машалла. Бұқы сен ұласын қайтарап? Машалла, дамы керек. Анатолия Анталия ойнайды, амады? Машалла. Енді бүгінізді үшін айтайым. Бізде ақай олмақ үшін сынавлардан кешпек керек. Сынавлар бұл Истрия әлемі көстереміз, сізі сен ұрбаларыңызда тапасыз. Яқшы мұн? Қана, бірінші реде, көк түсті. Қана, кімде көк түсті бар? Қана, әді өксе. Ешін сөйе, ешін сөйе, қана, кімде ешін сөйе. Келеді Робин Гуд, тапа. Бақыңыз, құрмызы сөйе, құрмызы сөйе. Ана, бақыңыз, көпі түсті, көпі түсті. Машалла, машалла. Робин, е, қалмадым сенде башқа. Келеді ешін сөйе, келеді сенде. Ағайдың көстермек үшін Яғуд ауы. Білесің Яғуд? Танец платком. Білесің өлі үшін? Шынды бақыңыз. Амы алмақ керек, ол сіз. Мүлкі мұна бөлі алмаға? Мүлкі мұна бөлі алмаға? Мүлкі мұна бөлі алмаға? Мүлкі мұна бөлі алмаға? Амы қолар мен тейінеміз, яқшы мұн? Қана кеткен, оны бұна бұшын бірінші дүйе. Қана? Держим его, похлопаем в ладоши. Давай, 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 давай! Ой, спина прихватила, ой, что же это? Давай, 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 давай! Ай, машалла, машалла! Давай! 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 Давай
по-счастливее. Яким сумитой? Аланна? Аланна сумитой, машала, машала. Тут он съеб зон чагрма кертамында. Мен белесем он чагрма керек, доғырым? Ана, эпсіміз берабер бір үш кішірі жақтыңыз. Алан, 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 яшым. Бір, екі, үш. Күрештен кешелер. Мына, мына демек, қайдасың? О, қайдасың? Бей кетереміз. Кім еттан шықса, о, ет тұрды. Машалла, машалла, машалла. Епсі тұрды. Чоқ сауын шыққаныңыз үшін. Әлбетте бізім үшін бұпек бөйімдір. Үргетті аналар, бабалар, қартаналар, қарбабалар, дүлбер, дүлбер, қадынылар, дүлбер, дүлбер. Біз көстереріміз насын қырымда, қырым таталар ойнайлы. Бөле, демек, әді бір флешмо. Ама тек қайтарма олмайжақ, оның үшін азыр олыңыз яқшы. Мен көстереджем, сіз сен менім артынан тек ұрылажақсыңыз. Қалымыздан басын ойламақ керек, айданда бірек ойын олажақ. Азырсан деп, ооо! Ана, көрдің көрді! Қапа, қайтасына! Енді да бөле! Өт бірді! Ана, бөле! Өт бірді! Ана, бөле! Келесі епшіп қалайын. Айнанып еке қона, самалотна.
бір-бірімізге. Машалла сізге, чоқ сау болыңыз. Мында башта жазылған, бүгінден башта біз емін етеміз. Баратқа алып бармаға, ән олмағандан қонышларға. Президенттік еміп ер бермеген, бізде батандан. Балдар қайдан пейда ұлғаныны аңдатмаған. Машина ұлмаған, ойын жақ олсады. Қошламаға, бе футбол ойнамаға өгіретмеге, бұны әдісі бабасы яқпайды. Әді мен, әмін етем, сенге алып бармаға. Сенген парашюттан ақылмаға, велосипедтен айдамаға, бе сенген бассейнге үйгінмаға. Қызларынен қалыштырмаға. Юхлағанда китап оқымаға. Юмыртаға ұрмақ, бе бош азырламаға. Бірінші айлығындан кетірмеге. Оны мен әмін етемді. Машалла, машалла, сау ол, сау ол. Енді мен келесім, сіз өз жан көміріздің де айтажа шегеріңіз бар, бұрын? Не біріншіден алаңға? Саулық тілейім. Балабаны гид олсын, қуандырсын ана бабаны, татасыны, қарбаба бабаларыны мен сосымларыны. Бір яқшы адам олсын, керекли адам олсын. Мен біріншіден мен саулық онда олсын. Сен бүгінден баштап, ақай баласы ол. Саңа саулып, сәлеметтік тілейм. Анаң бабаның янды бер бақыт ол. Құғаншы оларын ол. Үзіңде бер бақыт демесіндер олсын. Ердайыма саулың бірінші ерінде олсын. Қайғы олсын, сүн еді. Келіңіз алғышлайық епсіңіз. Енді есе әдет үзірейін, біз бір шейіні итаат етежеміз. Яңе басын шейіні. Яшын. Бұл үшінде біз бүгін бұл қорында бірінші өзінің ұрлықларының сәшеже. Мен білесім, анасы алмақ керек қолына да, бабасы да алмақ керек. Депсіні мұна бұл қырым топырағынан төпек керек. Чүнкі бұл ұрлықтан соңына бөйле атайлар ве дүлбер-дүлбер қызлар бейді ауыны. Машалла, алғышлар, алғышлар, мен білесім бұл құтыны оларға бақшыш оларға бермеге істейді. Машалла сізге. Енді әпіміз төдері кәпайық та, бе әдет үзіре, бұл қоран депі. Үлдер-үлдер бармақшықтарда үлеміз. Машалла,